Dega. Haisiga. rakhang bam khat thiukhailujiu pazan leng Rapiu hai agu jodeng phai-e chiujiu akhang khai-e. Judas 17:15. Sichiujiu nagu chari ngambo gase chunwijiu paliu pakianne. Nagu kangambo gase changijiu paliu Rawangtu thuonne. Nangniu lunibo hina Rapiu niu pikhai bilo. Thoidi kai mangiu ga rao-e. Siniu kaningcham maipiu, maisi gingniumai, aliu Liangmai mathiu gu hiupuina piu paniu Jesu Khrista tu 1923 gu gasuniu lutao khailujiu tuhoi Christian thiuwang mibo haise tingkum 100 tangde chiujiu thainai jengtung 17 tingkum 230 masan nai Friday. Aliu Liang Kaningcham maipiu, maisi gingniumai hai aliu Liangmai jat leng karai gospel gu duiwang-e. Thainai Heritage of God's Love, Tingwang lungsa luiwangbo chiubo ladlui khang gasuniu mangiu khailujiu, aliu Tingwang gu thuonjiu changi bamme. Haibo chaken mileng thainai chamai sang sang wangkhaijiu bammai mathiu riga Tingwang niu thoidam dijiu pikhaibo thiu milo. Wangkhaijiu bambo malummai mathiu gu masung khatdi mathiu gu malin thiujiu, haibo 100 years tingkum 100 tanglubo gu centenary gu pengphai, jodeng phai, Papiu Tingwang, Panahpiu Tingwang khatdi Masanbo Hiupuina sumniu khat thiujiu kabam Tingwang gasu, Tingwang bampiu Reverend Maisuangmang Gonmai, President LNBAM, Pastor Aria Baptist Church LNBAM, iniu jusu khaide. Tingthai jusu lubo, malumai mathiu malin thiujiu kakeng thiu khaine. Danai, tanai di tingtheng jeng silent lilan jen makjiu kabambo Abraham, Isaac, Jacob Rawang. Tanai di aliu pao, mai siking Rawang, Liangmai mathiu Rawang, chamai jat hinaniu kahumjiu kabambo Rawang. Rapiu tu dijiu thonkiu-e. Nagu lungsa, nagu lungsiat pen gasuniu thainai tingkum 100 tang kamibo gu, aliu chunwibo, nagu lungsabo tu pariak chakbo thiujiu, changi raleng mai hina wangjiu bamme. Gaba Tingwang, nabang tingmai, nabang tumai, mathiutu nadi kakai wikhai-e. Tanai haibo gu pengkhai hang gasuniu, aliu chari kangambo gu, changi midi hai changi kiu tingga, kapai katombo, chariubo magenthiubo, kalak kanangbo daomakjiu Rapiu Tingwang, changi suhao gasu loibo katang, agi-manaijiu majang khaira, lungsa sibo Rawang, Nazareth Jesu Khrista zan kumjiu kheng-e. Amen. Loide. Rapiu I napumtan maningkhaijiu, nakendibo tu I maning kamla, sahiu saga, ningtu dinga men bamjiu, nangniu ga I nathao benkhai bamme. Ahiupuina di nangtu na, dejiu dilo. Ahiupuina di nangtu thuon bamme. Arapiu na, dejiu dilo. Maisang habo mariu ga zingram longga, tingga lungchun, lechiu sa lechiu ba. Rambang tingga si Iniu awajiu phui, singkiu hina lungsao makjiu bamme. Ahiupuina di nangtu thuon bamme. Arapiu na, dejiu dilo. Ahiupuina di nangtu thuon bamme. Arapiu na, dejiu dilo. Jehovah pa, Ahiupuina di natu thuon bamme. Rapiu nang dejiu dilo. Ahiupuina di natu thuon bamme. Rapiu nang dejiu dilo. Jesu naikhat chawang kadibo thiujiu, paken dijiu haosan kiu saira, Iniu khudung kiujiu patu kahumne. Chunwibo lui thiujiu patu thuonne. Ahiupuina di natu thuon bamme. Rapiu nang dejiu dilo. Ahiupuina di natu thuon bamme. Rapiu nang dejiu dilo. Function ni walo. Sai, oi aliu Rengmun hai lekhaibo tien haise thiuraleng, chingi ki kangbo tien haise thiuraleng jeng gasu kamsune. Bible bam khat haichiujiu kengkiu khaine. Charaky Rengmun se aleng lekhailo, siga I ngutlujiu RAPIU tu thonne. Haise RAPIU gu Rengmun si-e. Tacheng matipmai ronna siga ngut rabo-e. Kengkhai miboga, chiukhai mai mathiu nriga Tingwang niu thoikhaibo thiulo. Chiujiu sai, haibo gu chingi ki kangbo gu ngam haise tadkiu raleng jeng gasuniu kengkiu khaine. Dindon jukhai ra Reverend R. Dikhampibo, Pastor, Lengthe Baptist Church, Lepadbo W. Solomon, Pastor, Dontu Baptist Church. Khaira Reverend Lamdin Pamai, Emeritus Pastor, ZBC Tamenglong. Chiujiu tuhoi Pastor Solomon niu wang kengkiu khai sai, singku ten thiukhai rabo Lamdin Pamai haise chiujiu wan khai run ra. Khatdi kakheng thiukhaijiu saokhaira wan pikhai-e. Hallelujah. Abraham, Isaac, Jacob Rawang, tuhoidi aliu Rawang, ringbo Tingwang, chaken hina gu Rapiu Tingwang tu thonkiu-e. Aliu Liangmai maidung khangdi, chaken khatbo thiujiu, natu malum matin kamga, nang mazang khaijiu, chunwijiu wang matuijiu, kakeng changam tadkiu mine, chiu tuhoi, chami lirale, aliu haiga wangchang tadbamme. Pating wandi, Rapiu Tingwang nangniu hai thiukhaibo thiulo. Aliu, pating don thiujiu changam tadi pating rabo namang piu di, piu sangkhailo. Haibo tinra haise, kengbo dunbo kha-e. Kangambo Tingwang, Rapiu Jesu Khrista sungkeng-e. Amen. John ga Bible ga dinne. Wai hina hai, iniu damkhaibo-e. Damkhaibo pakhiangna hai, aleng-e. Rengmun khatse, lemma le khailo. Rankhaibo piu, Jehovah Tingwang hoira-e. Papiu pana kamsaibo Nazareth Jesu Khrista jengga, Reverend Lamlen Pamai dina hai, hai. Tinggen kabambo, lungsasibo Rapiu Jehovah Tingwang. Nangniu suikhaijiu, wangkhai maigu kamai mathiu nakhuga, nanggu lunglam masanna, katikhaijiu, maningtaokhaijiu, nanggu kendibo thiumilo, Jesu. Amen. Delegates maidung, bam katam katam kabam maidung. Chawan malon thiukhai kam masaira hall lam majiu daokhai raleng chiujiu, mathiutu kukhai lane. Kibo bamme dinkhai ne, aidi bamme sina kalumbo pon khaijiu, kalumbo khai, khaijiu mai hina wangkhai raleng pisikhai lane. Phaira sara Reverend C.H. Hagimwang, Pastor Retired, Teningjam Baptist Church. Chami mataobo, Acham Niumai, son of late Masini Niumai. Chiang Luison. Chiang Niumai maitu maningtao khaibo. Nai kakheng thiubo wan bamme sisi Reverend M. Khaidungbo, Pastor, LBAMCCT. Delegates maidung nama, church katam katam, nam katam katam, bamsu wang, aliu Liangmai Christian program cho. Set up thiu bam ha. Buiga chapjiu kabam maidung khang, naliu mathiudi haibo hall lunglam mutjiu taokhai kam raleng mathiutu kukhai-e. Chabam haise mathiu leng kadenkhaijiu bamme, chabam keng maruangjiu bamme, Buiga chapjiu kabam maidung khang, naliutu pisikhai-e, hall lunglam mathiu mutjiu taokam khai miraleng kukhai-e. Hello. Thainai chawan tadkiu rabo gu tendon haise kalanjiu mathiu maga kenkhaine, saokumai haibo hall lungkiga ngut tanglu makhamai bamsai, chalungsajiu majatbo lungkiga ngut khai milo chiujiu naliutu kukhai-e. Thainai Centenary Judao Madui. Madui jukhaira Reverend Doctor Absalom Pamai, Pastor, Makuilongdi Baptist Church, lepadbo kheng Reverend C.H. Manaithaibo, Pastor, Bena Tababang Baptist Church. Luisuanbo khuan haise Malek Phumling Luisuan maidung khuga siniu kingtao lune. Jutao cham Reverend Doctor Alungbo Niumai, Executive Secretary, LNBAM. Tacham dinkhaira Christian thiupad raithubo kikhun. Chanui cham Manu MP, Manu Mani Charenamai, former MP, Lok Sabha, Outer Manipur, Government of India. Masanbo Bible katmut khaibo kheng Reverend K. Raipao, Pastor, Pastor, Ndai Baptist Church, khatdi Liangringambo Pamai, Centenary Luisuan, Reverend Tanwi Chawang, Luisuanbo khuan haise Ariang Phumling Luisuan, katkhaibo kheng C.H. Razanbo, Pastor, Baptist Church, kathuat cham Reverend Doctor Tunchabo SP, President, Emmanuel Theological Seminary, Tamenglong. Khatdi khaibo kheng haise Reverend Kasiliang Abonmai, Pastor, LNBAM Sub-Centre Church, Namdilong. Watheng mabo lungga aliugu program haise tadthiu khai misune, siniu haibo hall ga tanglu bamsai, chalungsajiu wakhai milo chiujiu naliutu kalan lanjiu kukhaijiu bamme. Invitees kungkang naliu mathiu naleng chabam haise kaden khaijiu bamme, stage right side kaden khaijiu bamme. Pastor nina, khatdi invitees nina, naliu mathiu chabam haise wanglu khai raleng kukhai lanne. Igu secretary gu mi mataobo program haise kaba mangiu paphan ga haokiu rabo-e, siniu sibo maga. Igu lady choir gu khabe chiu bam tadi choir maidung, malam taojiu bammaidung naliu chalui thin sai di kiu bambo sui-e. Wadi dina nai, kaba mangiu paphan ga saira aliugu centenary gu mi mataobo program kamkiu sune, siga kakheng thiukhaira haisiniu Reverend C.H. Haikingwang, Pastor Retired, Tamengjang Baptist Church. Mi mataobo Acham Newmai, son of late Maisingi Newmai. Thonbo lui, Chiang Phumling Luison. Jengdui Mimai, Jengdiu Mimai tu maningtao khaibo, nai kakheng thiukhaibo wan. Haise aliugu leader maidung liang marongga papi thiukhai mai, aliutu jukhai mai, chabon sema, kating sema, aliu liang marongga pioneer sijiu aliutu leaders thiura maidung, kadihpiri saodiakjiu aliutu saodiakjiu padkhai mai maidung tu thainai aliu Liangmai centenary gu program ga maningtaobo gu thiujiu, paliuleng pawan lu khaine siga kakheng thiukhai rabo. Saira Reverend M. Kaidombui, Kaidombo, Pastor LNBA MCCT Church. Panang kheng thiukhaine. Najiu dinlani papi rilam chabam macha khaibo haijiu, hai hall gasu mahang lamsu, hai big jat lam haise, pastors maidung, ex-pastors maidung, aliugu dignitaries maidung, invitees, social workers, social leader maidung, church gu papi thiujiu changam kamaidung, naliu leng macha khai bamme siniu, naliu parang parang siu, aliu chamai keng mapen gasu, volunteers mai na naliutu sidao lakge siniu, parang parang siu haise abamme chiu sijiu, papi rilam stage lam wang thaokhai ra naliutu pisikhai-e. Gu hall haise, haidi agibi, maidi maliu kamme, isa agibi, agibi marabi siniu, aram mane maidung choir maidung nai ariang maidung, naliu choir maidung wang kabamsai naliu chalui lui sandibo-e. Christian maidung lui tubo-e, thiu sui bamsai di thiujiu di kamkhailo, kamlu khaige. Haikumbo centenary tingkum khat gu paron ga wang, aliu wan pikhai mai mathiu haise wan lu mui khai raleng mathiu tu pisikhai. Dechiu sara i pawan daoralo chiubo agun jiu bamkhe mathiu si. Haikumbo ga pawan daolu mai tu. Chiubo aliu. Hai. Gu pianist, Gaingampao natu kujiu bamme, nang chalungsa khai raleng, natu agunjiu bamme. Gaingampao natu agunjiu bamme, nang chalungsa khai raleng kukhai-e. Thainai aliu Liangmaidung kang lengra, chunwi thubo tingmik thiu-e, aliuniu chaken mi changi raleng, tingkum 100 aliu Christian thiuwang tanglu gu, changi changi Lengkamjiu bambo-e, thainai Tingwang se aliu tao luleng jengniu, aliu tingkuan haise, aliu wangtaojiu bamme, sinai cham aliu mathiu kating kana, tampao tampe nai makjiu, aliu Liangmaidung hina, Tingwang tu thuon wijiu aliu thuon khai khe, Tingwang gu thoidam haise aliu tao siak leng, paleng paleng aliu Tingwang khe. Tadi din lame, program ga khai kabam maidung. Aliu parang parang sisi, program ga sao sao jiu bamlo naliu chalungsajiu stage lam khangjiu, chabam lungkhai lam naliu tu pisi khai-e. Wibo, ai aliu haibo hall gasu binjang lam, chabam cha khaibo bam lam naliu khang bam lam kheng thiu lam maidung, ju wang cham din lam maidung, program ga zam maidung hina stage ga khang chabam lungkhai lam naliu tu pisi khai lame. Aliu program. Hello. Sai, aliu program haise. Thank you. Kamne. Pataobo. Thank you ne. CH Haibimwang, retired Tuningjam Baptist Church. Sibo saiga chami mataobo. Thank you mibo. Tao haibo, and kakheng thiubo. Kaidong, LNBAM. Chiusai tuhoi. Kakheng thiukhaira, Reverend CH Haibimwang. Sai, Tinggen kani kadui wahina. Abraham, Isaac, Jacob, lak, lak, chiu-e, lamra. Aliugu maisiniu. Hai maidung ga, sai kiu, sai kiu, maningtao khaibo. Khatdi kakheng Pastor. Masuangga ramimai, chamai, chamai bamme. Aliu ringting wiboga, aliu pumtan bambo wan-ga, ringting bambo wan-ga, Rapiu tien thiujiu, aliu Liangmai, aliu Rapiu tu zang kawi tien kengkha, lamga, bamme, tanglak mine, aliuniu damkhaibo sai, Ordained Doctor Niumai, First Executive Secretary, mine, Reverend I. Bonbui, former LNBA worker, khatdi Pastor Namtiram Baptist Church, khatdi Sangya, Kaijinia, mine. Reverend A. P. Phomrai, khatdi former Pastor Wangdi, Reverend Kirenang, former worker, LNBM, khatdi Pastor Sangya 11. Reverend M. Maji, former pastor, Town Baptist Church, Tamai Baptist Church, Town Baptist Church, PD Saira, Talibong Baptist Church, Amine, khatdi tingkum 2005 ga. Mine. Pastor Officer, Reverend N. Kasui, khatdi LNBM gu former worker, khatdi Pastor Npao Hang Baptist Church gu hai-e, tingkum 2002 kumga mine. Khatdi masai Reverend Z. Maithinbo, khatdi former pastor, Npao Hang Baptist Church, haise tingkum 2021. Kanamboga Reverend A. Tanliabo, former pastor, mine. Yo, ira ping lakge. Palamra nangniu atu mazang bamme. Nagu mili thonbo, mili khonbo thon nai singtang siniu atu gukhai bi-e. Amiremai masuangga nangniu atuang kankhai bi-e. Atu chakhuang thiubuibo sangmai kumjiu lukhai bi-e. Khatdi apiang si masun maliang khai bi-e. Nagu kawibo nai lungsiat siniu aringting loimak tien maluang khaine chiubo I si-e. I karingtien naki si aki thiubamme. Tuhoidui 23 gu 1 gasu 6 katang ga. Ken kakhaiboga, thiukhaimai mathiu riga, Rapiu niu thoidam khaibo milo. Thainai, aliu ruangga, Rapiu tien thiujiu chamai kakeng, pasedi, deacon maidi, tamtambo Christian worker khat thiujiu, aliu masuangga, tarai mine, paliu zan, tien tang mak bam tadi, naliu, mani mao khai mi makjiu, mai hina, mi makum sai, tarai mi maidung, aliu suang, aliutu kukhai dian bam tadi, aliu kikhun mai, maksai aliu, Liangmai, jatdi, Rapiu niu, thoidam khaisanjiu bamraleng, akhulamsu, lungsasibo, aliu Rapiu Tingwang, natu thonkiu-e. Aliu Liangmai tudi, tukum 2123 gasu, thainai, 2023 katang, wijiu mazang khai bide. Amalumki ga, Rapiu, nadien thiu, nangam kamra, nawalang tara, nagu maning, nagu machun, tienra kamra, chamai kakeng tu nang padam, damkhaijiu, kadien khaijiu, nang ku khaijiu. Nangam leng jeng gasu, paliu ringting pipadjiu, paliu gu kilan pipadjiu, walam hinaga, chariu lakkhai kami maidi bamme. Pi Rapiu nangniu paliutu, lungsa khai, thinpiu khai majeng gasu, naken dileng kawibo keng, katien padjiu khai kami jeng gasu, Rapiu nangtu thonkiu-e. Thainai aliu Liangmai Christian Centenary wangtang manai, aliu masuangga jengkiu, mibo maidungtu, maningtaojiu, Rapiu, lam khatdi sai aliu chun kasabo, aliu lung kamakdi keng kabamme. Chiudi Rapiu nanggu tingmik, nangniu paliu lengdi, pawan, madam khai kamibo, pen gasu. Wahina se paliu wan-ga, paliutu pikhaibo wan-ga, tentang kamtang khai kalu pen gasu, nangtu thonkiu-e. Aliu sailamsu, aliu Liangmai di, Rapiu, namai thiujiu, nangam kamga, naken kamga, nawang pi leng jeng gasu, hujiu aliu di tingam tingam lura, Rapiu Khrista niu wanglan makmena aliu di, mahina patun tunga aliu di chap ngam lura, aliu di nking ngam lura, nkheng ngam lura, nangniu kadakhaibo, nangniu kukhaibo, pikhaibo ngamga, mahina natu malumbo jaojiu, tingam tingam lura leng, aliutu di nangniu kha khailo. Aliu masuangga, karami maidung, chamai khang kachak, zan, aliu ken pakhai mine, khatdi aliuniu, sitang lu kamakbo, mangai mi bam tadi, aliu sina maidung, Rapiu natien thiujiu, pastor nam thiujiu, Christian worker tamtambo jai gasu, aliu ringting pipadjiu, tatien thiujiu, aliu mathak ra kami maidung lenjeng gasu, masai paliu kikhun lenjeng gasu, Rapiu nang khuga paokhaijiu bamme. Paliuniu saokhai diabo, paliu kikhun maidung tudi, nang maningtao khai lenjiu. Rapiu nangniu paliutu lungsa khai kamibo kum, paliu sailam, paliu kikhun maidung tudi, lungsa tajut khaijiu, nangniu mari phuikhaijiu, Rapiu Khrista wanglan makthena, Rapiu natien nangam kamga paliudi hujiu, natu adao ngam kalubo gu karing magun thiu ngam raleng nkha khailo. Thainai aliu masuangga tarai kami maidung gu chariu khai mibo, dinkhai thiukhai kamibo ken gasu, Rapiu nanggu thoidam kengjiu aliu daosan mine chiubo si agun manai chamjiu, Rapiu aliudi masuang juanjiu, natu malumjiu, natu machajiu bam ngamlu raleng, aliu maidi nagu malumdi pi matip sankhai, nangniu thoidam khailo. Rapiu Jesu jeng gasu khengbo-e. Amen. Liangmai Centenary Celebration, Manipur. Jadao madui. Tingwang khaijiu kabammai mathiu natu Rapiu Jesu gasuniu welcome haise khai-e. Thiu riga Tingwang thoidam khaibo thiu milo kadibo se. Iniu chiujiu program haise hai Centenary Jadao madui pung 6 gasuniu pung 9. Jengtung ringniu chakekiu, tingkum 2023. Madui jukhaira Reverend Doctor Absalom Baopamai, Tukulong Baptist Church. Lepaibo kheng Reverend C.S. Manai Thaibo, Pastor Bena Tababang Baptist Church. Luison Khon, Malek Kumlin, Luison. Daocham haise Reverend Doctor Alungbo Newmai, Executive Secretary, LNBAM. Christian thiupad raithubo kikhun. Nuicham Punu Mani Sarinamai, former MP Lok Sabha, outside Manipur, Government of India. Saiga masanbo Bible haise cancel thiu mine. Ai, ya, chiujiu lane. Saiga charao kenra Old Testament ga silubo Moitha, Ndai Baptist Church, New Testament ga Liangmai Pamai, Catechist, HCC, Kawicham, Reverend Kitanwi Chawang. Luison Bokhon, Ariang Kumlin Luison. Saiga katkhaibo kheng, Zanbo Pastor, Ka Baptist Church. Thotcham, Reverend Doctor Chabo, President ITS Tamenglong. Saiga Luison, LCF Delhi, thiu mine. Riam khaibo kheng, Reverend Siang Abonmai, Pastor, LNBAM Sub Centre Church, Namdilong. Sai tuhoira, lepadbo kheng, haise Reverend C.S. Manai Thaibo, Pastor, Bena Tababang Baptist Church, sibo saiga Luison Bokhon, haise Malek Kumlin Luison, sibo saiga Jadao Cham, Reverend Doctor Alungbo Newmai, Executive Secretary LNBAM, haibo sum haise, chiujiu padon, padon haichiujiu, i chakman la bam tadi, haichiujiu lukhai raleng tuan haise. Tadi nitu damkhai bibambo aliu Rapiu Tingwang Jehovah niu mijiu, aliu Liangmai kadihga, aliu Liangmai piu khuga nagu kabenbo, nagu chalung kasap gasujiu gospel wangkhaijiu, Rapiu niu lukhai kalubo mengcham jan thainai aliu Liangmai di kamalumbo gu chaken khatang mibo gu changi thiu raleng, thainai dani nangniu aliu leng ringting kawibo pikhai, khatdi aliu leng kawan gu aliu pangmai karaibo gu, aliu pangmai changi raleng haibo gu centenary gu dui kiga changi kiga wang madui bamme. Aliu wang madui bambo haise raleng, aliu lungchun ga sujiu malum lum Rapiu nana, namaidung khangna chiulad din wangsune. Naichun haibo bam gasu, naladlui makhem wangrabo, hinaga, pi bam gasujiu, kaloi katang nabo, khaibibo Nazareth Jesu zan. Wi ga thank you maidung pakhai-e. Changbo, papiu, chingi bambo. Christian thiukhaibo hai 16 September 1923. Christian thiupabo tingme naisu machak sujiu, Liangmai Christian thiupabo hai. Tuningjiu maikhum ningleng bamme. Volunteers maidung khangna citation pikhai sai, jamai gu pastor bamsai, hello, madi kam hama raleng. Jamai piu, oi, chiubo chunwibo thiujiu citation katikni. Jamai gu pastor, pastor. Christian Centenary Manipur. Taujiu. Julian khaibo, Julian khai ni-e, tanai mathiu. Matadi, tadi mani khangsa mai bamme, sijeng gasuna. Gu pawan kawibo, khaibo. Pawan kawi cham dinkhai raleng, pawan kawibo raipam, aliugu speaker khangnia, ai, Kenpui, panai nao, di wangtang khaijiu bamle jeng gasuna di, tuki we thiu di madu khai-e. Julian khaibo thiujiu, tam, wangkhai raleng, aliugu speaker khangnia. Reverend Pitanwi Chawang, Executive Secretary, Liangmai Baptist Aruang, maksai Liangmai Baptist Association Nagaland. Chiujiu, chabi mitadi, maidam, Haise pui sune, panao di, panao di wang. Suna, driver bidi, driver bidi tu, sulo. Ya, bunga Reverend Doctor President, Baptist Graduate School of Theology and Mission. Madam, madam ni wang khailo, ni wang khailo. Thank you. Luang haidi. Luang e. Kumkhaira. Responsibility wangbo. Reverend Doctor Chumai. Lucy Mao. Danny wife. MBC Reverend K. Mosley. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ sir, Liangmai Christian Seminary-ꯒꯤ celebration-ꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ seminary-ꯒꯤ under ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ under ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ morning-ꯒꯤ service ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ, ꯃꯥꯕꯨ introduce ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ꯫ Thank you, sir. suna. Niumai. Bamme. Pastor Dudon Baptist Church. Reverend Atrambo Moita, Pastor Retired, India Baptist Church. Padonna, aliuniu sponsor thiujiu bambo Reverend Doctor Tunchabo, President ITS, Christian Centre, Chulon. Kadi paky pui di bamsai. Committee lamsuna, chunwi-e chiubo, ringpoi di, pikhai ni bamme. Paky pui di bamsai, wang kharaleng, request thiu-e. centenary leng jeng gasu pat patjiu. Joint Secretary chiujiu changam chiu kha kamangbo-e. Chiudi Tingwang bam lam. Tadi. This way, tu den habo chiujiu. Tina su ni point na ni. Haira Christian thiukhai khun, siboloi sai, chunwi cham, maning chari namai, Manipur government kasarao kinra Old Testament ga sibo, New Testament ga sai, Nambo Pamai, ST, Centenary, Thank you, kami bahai si, kan, kan, mau, kan, kan, kan. Praise the Lord. Tingkum chiura, Sao India lamsu, kar thao makhang-e. Thao makhangjiu paniu dinne. Kadihpiriga tenpad mangi bammai lahai Israel mairun-e. Thainai Liangmai Passover ngibo nde i kha Liangmai lungsalo chiu-e. Naniu Tingwang gu tingthirao tu lunglu no chiu-e. Naniu hai Tingwang niu, haichiujiu Tingwang lukhao sai suijiu, naniu hai Christian gu education ga, Bible gu education 1, 2, public tu khang bamde. Chaluidi, aliu, Liangmai luisan ne, siniu tuni support lui-e dijiu, haise, takum takum makiu kiuna khang bade. Haichiujiu, aliu, tingma tingga, uja tingma tingga. Paniu kungsai malaksu, tuni support lui, Liang la hanpa, hanpa, exercise pon lu, rakiga, exercise pon lu chiu-e. Chiula, luisan kadi mhan malui su, hanpad se mhan malui jam liang, exercise pon lu chiu-e. Chiudi, charana lungsa khat kan su. Aliu chakhuang thiubo niu singna thiumai, athuibo, Territorial Council, TC, MLA, paniu handwriting raokhai bambo compulsory, education, Christian lui chiuniu paniu, education chiuniu compulsory khai-e. Christian lui sa, chiujiu bamde, tingga 1972 kum, aliu Liangmai literature, Manipur nai, Nagaland ga meeting-e, ntu meeting si takhaibo-e. Sitingga i secretary, Ura Tale piniu chairman thiu-e, pakhang pi thiu-e. Achiujiu kamde. Chiuma aliu hai, thoi hai, haichiu maisingding niu Christian convert thiu bungta wang tingga, palu jamga, alin lujiuga, mara khai pakungjiu, thoi Christian thiuloijiu, Christian ma Liang siniu Christian thiu kamde kachiu wan-e. Kinpad mangi lubo saiga, wajiu ha, paroi bambo-e. Kinpad mangi lubo saiga, Aliu Bible di edition de, speaker, saolam khangpiu, khangpiu de, North East lam, New Testament, Pocket Bible point sa, Liangmai rone chiu. Haichiujiu pan dinne. Haichiujiu aliu hai, sira magai, takum lam khang phui tingga, Liangmai na hai, thoi, Christian education ga, thoi hai, theologian keng pad mide, BD pad mide, anam Reverend pad mide, aliu karai Reverend paphan thiu makge, ta Reverend phui mide, theologian ni keng mide, foreign lamdi, aliu Liangmai na missionary langkhai ni bam mide. Haisa, Tingwang ningjiu lungkhalo. Christian education ni hang mane. Iniu secular education lamdi BA, MA, nam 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 bam kam de. Nam nam ga. Chama kan kiu ma military gi, military gu, hai di, major captain di bam de. Chama ga, CO, commanding officer, chiudi, aliu Liangmai pui, training bam de. Aliu hinaga chiujiu bam de. Chiujiu Tingwang dejiu aliu Liang lungsalo. Chiujiu speaker din sa siga. Niu Tingwang tu chagra mansai niu khu sirap rabo-e chiu dine. Mara mara, IAS, Indian ga officer thiurabo, IAS wajiu ga mara ma bamde, aliu Liangmai hakhai. Thoi India lungdi jiu thoi, Kerala hai IAS pageng bamme. Diamond bu hai, halamtu North East hai, Mizoram hai IAS pageng bamme. Manipur se maki minda jadi sikhai made ya. Aram mai, Zeliangrong ga, aram mai rom mukdung khang hai. Ing sibo, chiung ken bam ji ing sibo, madai mi kung bamde IAS. Chana Manipur aliu gu IAS pabo, aliu, aram Zeliangrong di bo pamai IAS bamde. Padan Armstrong gu-e. Armstrong sa America mai chahiu lengkhang raithu piu-e, sipiu jan. Si Armstrong pame, IAS bamde. Made, aram ningja ma Armstrong matha rai rabo. Aram ja IAS rabo, si bai mata. Siga aliu nalo bam thengga, pam ma, pongkham khalujiu, aliu maigu mapang pao, nalo jiu. Pao, ken taralo, naram pha ma, takte raga dam bum nia tao jale. Nang kiram sararam dia, seo he, hira tadule, sijiu dine. Sairabo bum chiu tade, seo ban chiu lam pamai. Pamai, tuhoira bem mane, pachamai bem, bem mane, pamai. Chaban ni chiu ku chiu mane. Aniu Liangmai ni. Chakonna main thai, prelim thai bo khon chiu-e. Chiura aniu mi, aniu mi pamakge. Haise, delo sara. Speaker dinse, Liang tasiang khailaba. Tasiang bamniu maning-e. Phuibiniga, Kerala mai, India Christian para bamdung khang hai. Tingwang lukhai rai lengso, manuan manai di bamme, maniu hai. Sai Mizoram mai manuan maramme. Mizo mai Hmar mai kam manuan maramme. Manuan niu paniu e aye. Aniu Zeliangrong niu Achiliang mai, Sina mai, Maluang mai, manuan manai di-e. Khat khat japa si-e. Khat khat magen na si-e. Manuan nai di bamme. Aniu Liang hai banang di-e. Aniu Liang mai. Oi, aniu chari mai sale. Liang mai mari di. Tuai. Katan kahu. Hero. Hilung kumbo. Majen linang kumbo. Mse kamang kumbo. Ai kungbo gu chari mai keng-e. Siniu aliu Liangmai kating dinne. Chari chiuga lialam khanglo. Chakhum chari wan marong lung khumlo chiu. Sise bamme, sijiu gu type se, pui maidung khang di, kaning, khuga, na di-e, ning-e, lungpum dalo. I school gu inspection staff di bam hengga, wi, marong ma, ruangrang, nungma ya di, ben tase, marong ma lungsi-e. Marong mara, chakhuang si si-e. Ajiu ngam pa, paisa taina, chabo changbo, pao, pao ra. Lamna ngao di ngam sang, di chamai. Bamme. Chakhuang hai, marong ra, pao. Hai. Alu pao. Hai hai. Kitchen thiura ki, mari ralo thiu pawan pi makge. Mini ni ralo, ralo, rani sen ralo, mini ralo. Haise ye, chiujiu so, manwan, manai aji se chiu sise. Tingwang niu humble thiu, humble thiu Tingwang se. Manwan kiubo, masanbo, mathiangbo, chalung masanbo, manwan se se. Aliu kum manwan maha bi-e, panam bi-e. Sarajo, maina e, sipua, tai kam majo chiujiu. Nabin hama, chiu moi liang. Nabin rin kan chin the. Marang bilo, nalung pum dulo. Marang bi-e. Manuan kumrabo-e, manuan kumbo nai, Liangpui, Liangpiu manuan kiu nai, chalung masan manai, haina Liangpiu ramai, cooperation kijiu, pa si, mai si, cooperation kiu nai sira. Tingwang niu kaden, mai gu huang se maniu huang se, karam ra hai, karam kum ma hai, karam tan sai manuan manai kumna Tingwang gu manuan manai kumna karam ta hai ngao. Sina khatna dinkhai ni, kanana kanam gu, Haichiujiu, tuhoi hai, kanam na dinkhai ni ra, aliu, tuhoi hai, tingkum 100 Christian thiu bam, tingkum mating bam le, aliu Liangmai, tingkum 100. Chiujiu su aliu, tingkum 100 gu suat, hina, manuan manai lungkhe. Haichiuna, kalonglibo, sansin ni mane aliu Liangkeng mame, chiu sanai. Haikum, sanaibo, centenary, kanam chungi sa. Sansin hise lungli wanglujiu. Tingwang gu mana wangjiu, Tingwang gu karingbo, kazam leng kamkhe, ana aliu sponsor bo Reverend Dungkang haichiu bamme. Panai mengga, panai menggu celebration le, chiu so, kawangbo sansin le chiu bamme. Haichiuna haichiu, haikum lungga, kum pin haichiu lungga, aliu maomen, aliu maomi na se. Reverend Dungkang na, kungga sini ni. Chiulo ya ni kum kam san ya, haikum, Tingwang gu Christmas mathabojiu, tuni mathajiu, amao meng kam san sia, Christmas kam da le. Aliu chakhuang thiubo, gu Reverend Dungkang na, aliu leng chara, ni, ni. Chiu chara dinkhai ma ningkum manu, lungkum tu no. Ia tuhoi, tuhoi pi mak sijiu, ia chiu rakam jiu tuhoi, theng mi chiu chiujiu. So, nani, tuhoi theng khai. Tuboga, aliutu kadampao, aliu Rapiu Tingwang tu pijiu thonne, paniu lung kasabo tien gana, aliutu kum khat khat Christian thiuwangbo gu maningtaobo ni hai chiujiu, aliu leng pikhaijiu, aliu wang madilujiu, Tingwang gu pamaken kadibo, khatdi pakum taojiu bamraleng, haikumbo aliu gu LNBA gu, LNBA Manipur gu executive maidung, khatdi phumling gu pastor maidung, aruang maza, kumbo madui kadi, rangkhai jangga, Tingwang tu pijiu thonne, khatdi marang khaijiu bambo leader maidung mathiutu pijiu thonne. Khatdi wangjiu kabammai, haibo changi ra, changi cham raleng, chadam khaikhai san raleng, wangjiu bammai, Kadiu lamsuniu kawangmai, Nagaland lamsuniu kawangmai, aliutu kungjiu bambo, aliu leader maidung, khatdi Manipur gana nam katam katam gana wangphuijiu bammai mathiutu, akhulamsu, khatdi agi khulamsu mathiutu salam pikhai. Chiujiu thainai nai mipui kating maidungniudi tuhoi aliu maga di thainai-e. Idi pa kumbo khao-e sai, sila hai kengjiu dinni rabo-e. Pa din kanibo di kakeng-e bambam ta-e. Chiuniu aliu nthainai nai mipui kami maidung zanjiu kenpadbo se, aliu leng aliu san kawibo. Kenbi, wibi, wibi. Pawan tad mathengbi, paliutu chalungsabi, maningtaobi chiubo gu, aliu khuga pabam sune. Chiujiu sibo kating maidung zanse, din makeng thing, aliu leng kadam tao sune chiubo idi, chiujiu thainai aliu kating maidung thiubo, Maisiging Newmai, paniu Christian thiupad raibo racham se aliu silude, chiujiu panai chamjiu, ngamkam cham maidung, aliu pao thiubo, paliu wangbo pamai, haisiniu raitubo thiujiu aliu rongga Christian thiubam niu-e chiubo si thiude. Chiujiu saiga aliu Liangmaidung, aliu gu phum, Christian gu phum, pad makhaga, pad raleng di maning makhaga, aliu khat thiujiu, aliutu, aliu phumling khat thiujiu, kabambo wan Manipur gu Baptist Association number 4 chiujiu kabam tingga, kating maidung, changam kamkhai kame maidung di, wajiu kabam niu-e. Chiujiu, paliu mathiu haise, aliu Liangmai gu leader maidung di jao, Wangsai maidung di jao, Marong maidung di jaojiu, haichiujiu, kating maidung, ludin kami maidung, kating maidung dinjiu paliuniu, phungjiu changam kam bamniu-e, padon ga ZBA chiujiu padon palanbo racham di thiu-e, padon ga ZBA, Zeliangrong Baptist Association ga changam kamkhaijiu, aliu Liangmai di taron wangjiu changam kamkhai maidung, Ngan dinsai, Field Director Maingan, P Maingan, sai Oja Henry, sai Oja Thonbui, paliu maidung haiga, Oja Maji, sai Oja Jangri, bamniu-e chiubo si chiu-e. Chiubo sai 1974 gana, association hai dampad lanjiu, aliugu rai kachangbo Executive Secretary Reverend Kukuabo Newmai, sibo donga Oja Marilungbo, sibo donga Oja Reverend Alungbo, haichiujiu padon haichiujiu, haibo kaga, katien haichiujiu kating tienkhai kalubo lungga, aliu Liangmai kakga, na, aliu jat kakikiu mai, aliu suang Christian thiuraibo hai, Wasai mainiudi thiurai-e, Tangkhul maidungniudi thiurai-e, Magi mainiudi aliu suang Christian thiurai. Chiudi Tingwang gu thoidam sira aliu ra lurai. Chiubora aliu khuga Passover se aliu ra lurai sane. 2003 kumga. Chiujiu 2003 kumga aliu Passover lutao kalubo haijiu, haibo gu kasi haijiu, aliu pariak paleng paleng di chakjiu bamrabo-e. Chiudi aliu mathiudi, aliu church gu leader maidungniu, paliuniu phungjiu kabambo, lujiu kabambo, phumling maidung khuga di, aliu di ngao bam. Aliu gu lunlung hai kengjiu kali wang mane. Aliu gu lunlung ga, officer kadi kadibo ra pad mak bamdi sui-e. Chiudi aliu gu lunlung hai wi tad tadjiu wi khang mane. Aliu khuga chunchang kadi wang mane. Aliu rangthiujiu, aliu gu lunlung hai, nang saora mailo, nang degan wangbo lo, nang dekumbo mailo, nang dekumbo lungrabo lo, kachiubo gu, kamaniubo haidi aliu khuga su makiang khaibo di aliu khuga padkhai bijiu, thainai chabon maidung kengjiu kasia kangao mai, haichiujiu padkhai mane. Chiujiu aliu Liangmai lungrong gadi changam kawi kawibo kadibo kam raleng, aliu Manipur di represent thiu, India ga tadjiu represent thiu raleng di, kasabo aleng di pikhai-e. Mairam maidung di dinne, nang hai Liangmai Passover kambo gu pasi-e chiujiu atu chiujiu dinne. Mangamme, i wadi kam si makge. Mathiu maning di kam wangtang makge. Chiudi i Liangmai mathiu rongga Tingwang gu thoidam kadaobo gu khat chiujiu, mathiu nadi chakkhaijiu kabamga, i di asun wijiu Tingwang thonjiu bamme. Chiujiu aliu mathiu haijiu katun katun ga aliu maning mawi wangsai, aliu hai Passover changi makha gadi thoidam daojiu bamme. Chiudi Passover daolubo saijiu, chiu tad chiubo, kali tad chiubo, haijiu ngaopadjiu bamme. Thainai aliu gu kakga, aliu Liangmai na rongga na international speaker thiujiu, preacher thiujiu kabam maidung, thainai aliu gu speaker thiujiu, Reverend Doctor Peter Thiumai paliu bam. Sibosai India gu metropolitan cities dungga, aliu gu fellowship haijiu lepadjiu, kasi kangao maidungga, karati haijiu chabon maidungtu kamajibo puiga lukhai raleng kangam mara kangam bamde. Sirona makga aliu Liangmai dungna Passover loime saisuijiu, aliu kakga changam kam mariga nkiujiu, me foreign lam tadjiu aliu Bhutan lam, sibosai Cambodia lam, sibosai Laos lam, haichiujiu tadjiu changam kam mibo. Haisi Tingwang gu thoidam-e chiujiu aliu mathiu pariak sa bamme chiu. Aliu katingpiu niu dinmibo kumjiu, aliu Passover changi lujiu, aliu hai chapao ra phung mibo de. Haibo paojiu aliu nkhin lan makjiu, aliu chap matan lu maksai, aliu khuga dewanglo chiubo. Siniu paniu, pamasuangga aliutu hujiu, chaliangjiu, aliu Passover kam kalubo phumling-e, jat-e kachiubo hai, wakamdi aliugu church pastor ronna makjiu, aliu Christian member mai mathiu haijiu, mangai makjiu, tinggujiu changam kamsai, wi matanjiu wi khang sune chiujiu, chiujiu dinni-e. Chiusiniu, aliu Christian maidung hai Jesu Khrista sai suine chiujiu aliu chatpad mibo-e. Jesu Khrista sai kasuibo chiubo hai, Jesu Khrista niu sakhai kamibo lunlungse, aliu lung maksai tao. Paniu kakambo lunlungjiu, kasie kangao maidungtu pa chakhuang thiujiu npingbo ha. Kasie kangaobo bamsulo, katan kahu bamsulo, kamajiboga, Parawang tu chakhuang thiu kamakboga, palung jikum kalabo, maksai kam majikhai kanibo, kam majikhai maksaira nuan phungjiu hamira, palung chariujiu changam kamkhaibo. Aliu Rawang. Siniu aliudi, aliu Rawang kumjiu, aliu paniu kalung kumbo, kamajiboga chara, lung kawi lung kasa, katan kahu, aliu chakhuang thiubo makjiu, chawang chara kakibo tu tingjiu, kalung makjiu, aliu Tingwang kadinbo, kukhai sibo, lungsa sibo, atu ngao karao maidungtu, kukhai rajiu, malung rajiu changam kambo, chalungsabo kachiubo hai, aliu leng Tingwang khuga niu haidiakbo, aliu leng chalad sine. Siniu aliu thainai centenary wangjiu takum 100 tangbo Christian maidungniu, nsuan-e thainai wangga bam maidungjiu next centenary ga maidi jao lakge. Thainai lungbam niubam tadada, kai lungbam niubam tada, diang mana sang lungbam tada, next centenary gara ringbam niu tada, khat nia kumbo ringbam niu sui-e. Ringbam di centenary ga wang jao ngam. Siniu haibo kakga bam kara maidungtu aliu manang khai khe. Haibo kakga kabambo next centenary lungga lungwang kara maidungtu dechiu lungmeno. Lungmao lungmejiu tadme ma. Maksara aliu gu maning Tingwang niu pikam khai kanibo ngamjiu, khujiu aliu lunglu ma. Kadihpiri gu lunlung ga de, mai nai chang kara le, chang nijiu kabambojiu, Tingwang khuga mangiu khai lunglu ma. Haibo gu lungchunjiu aliu namaidung khuga aliu kawibo ngamjiu haidiak maksai, aliu khuga niu wadi Tingwang gu kawibo tao raleng, aliu khuga pikhai raleng, hanejiu tasai, aliu khuga kakengjiu kamanangbo, wang kakimbo lunlungga dechiu lungme suno. Kamanangbo, aliu khuga kamnabo bammibo-e. Siniu wangkim karabo wan-ga, aliu kawibo, Jesu Khrista nara kasing kalan khaijiu makge, Jesu Khrista nara chawang bam aliu leng khaijiu makge, wadi aliu leng khaijiu makge, aliu leng khaijiu bora, chalung kasa sibo, kukhai sibo, kamajibo ngam kambo, sijiu aliu taolujiu, aliu namaidung leng sijiu khaijiu lamra. Sijiu khaijiu ngam lane tasai, aliu gu next centenary lungga, siniu aliu gu thainai wang kabammai mathiu, Pastor Deacon mai, aliu gu LNBA gu, LBA gu leader mai mathiu, naliu khai nibora, aliu haibo gu manang se aliu khanglujiu, aliu changam kamlu sara, wi sune, khatdi pageng bam sune chiu khai nibo-e. Khai raleng, wadi kamakbo khao, tudi, haikumbo gathering katiboga, atudi kukhang khaijiu, invite kathiubo ronna ma, kukhang khaijiu, wangjiu, khai kania nadi, thonne, thonne, chiude, chiujiu. Nai nchun, aliuniu phuicham khairabo masanbo charao niu sai, Kawangbo chamriat gasu Levi kicheng padum 25 gu chalad riang 8 gasu karine. Leviticus chapter 5, verses 8 to 12. Takum chania se chaklon chania lanlo. Pakhiangna takum 49-e. Chiusai, chahiu chania gu jengriu naise nchuk thoibo tingmik thiujiu, maikhattu langkhaijiu, kadih pabam hinaga make mutkhai rabo-e. Haichiubo jai gasu naliuniu haibo ringiubo kumse lupad tamsin rabo khatdi sibo ramlungga kalungbo mai hinaga khenrang thiubose dinron rabo-e. Haibo takum lungga masuang jonmibo mania pakhiangnase papao khuga maksai pakai dung khuga pi malan khai kam mirabo-e. Sigasu maikhattu kabang leng jonkhai misai pakikhunmai lam pijiu malan wang mirabo-e. Naliuniu naliu luga chalun khai mak rabo-e, maksai paronna pakhangbo miusi atiat mak rabo-e. Maksai naliuniu mathan makbo mumsi reng gasu masibo mumsise khum madui mak rabo-e. Takum leng naliuleng masanbo thiurabo-e. Naliu lujam gasu paronna pad paronna thiurabo-e. Masanbo charao kenpa khai kamibo thiu kamai mathiu nariga Tingwang niu thoidam pikhai thiu-e. Bible kelon niabo. Roman chapter 3 gu, masina pa khaijiu, pajiu, 4 gasuna, 4 gasuna 6 tang pa khaine. Chiudi Tingwang lungsiat sira Khrista Jesu pen ganiu tingtheng karingbo haise matha pikhai-e. Tingwang niu patu pipad khai bide. Sichiujiu patu malumbo gasu maidung nuanse paniu saikhaibo gasu kuak khai raleng-e. Tingwang niu haise kambora pase majibo-e chiubo lengkhaibo-e. Karai gara pa hai khengsi-e, sichiujiu maidung nuanse phui maha khai-e. Chiudi tuhoira paniu nuan haitu ladjan thiujiu pase pacheng mathiubo-e chiubo lengkhai bide. Haichiujiu Tingwang niu pagu majibose lengkhaijiu Jesu tu malummai hinatu kam maji khai bide. Haise aliu Rapiu Jesu Khrista ladkeng-e. Tuhoi padon gasai kawicham haise wang mine. Kawicham loisai, mission bakhon Ariang Phumlin, khatdi Katkhaibo Kheng, C.S. Rajanbo, Pastor, Chakha Baptist Church. Sibo saiga Kathotcham, Reverend Doctor Tunchabo SP, President ITS Tamenglong, hai katang haise haichiujiu khangkhat khangkhat niu haichiujiu pawan haise wang lukhai lanlo. Haichiujiu aliuniu chakhuang thiujiu bambo Reverend Kitanui Chewang, paniu wangjiu pawan haise lukhai raise wine. Thank you e. Chakhuang thiulu kabui, haichun gu madui, judaobo madui ju kabambo pe. Chakhuang thiulu kabui LCCC Planning Committee gu convener, di pachu majang paten thiumai. Chakhuang thiulu kabui aliu gu Executive Secretary Reverend Doctor Alungbo. Chakhuang thiulu kabui aliu chu kalad dinbo Reverend Doctor Peter Thiumai. Thainai gu main speaker thiujiu aliu chu akhi wang nabo pe. Di chakhuang thiulu kabui haibo tenriam ga katam tamga minister thiu kakhai mai Reverend Maidung. Chakhuang thiulu kabui aliu chu kalad dinbo, aliu ma kachap khai bibo, mani churena mai, Kikhunbo, Benjamin Niumai, di MBC gu General Secretary, di Pastor Maidung, Jupao Maidung, di chakhuang thiulu kabui aliu gu LCCC Leading Choir, 500 members. Di thaichun, haiga wangjiu, chalui gana, chalad gana, di katam tambo gana, madui chu kathoi pikhaijiu, maksai paju kawi thoikhaijiu, jao kakhai maidung. Pamalamboga, haiga wang kabam delegates mai, nam i pariak ra akhoi, sak bra dinlang na, chadi, riak chakajiu san, 90 plus churches wang kabam mai. Mathiu chu aliu Rapui Jesu Khrista jang gana, thainai LCCC gu chun wathin, di Liangmai Baptist Aruang Nagaland lamphanna, madui makai ni gu members mai, mathiu gu malin thiujiu, haiga wang kabam maidung chu kahomjiu adao khai-e. I thainai haiga, suchap kabambo kum, officer mai, VIP mai kakeng chu, paliu zan di madu padjiu, chakhuang thiukhai buibo-e. Chiudi pawan ha kami jeng mana, di iniu ngao tang si tanglu ta kami jeng mana, paliu zan di madu pad mak bamdi, haiga wang kakhai mai, mathiu chu, tathun pe kakhaiboga, chakhuang thiu kakhaiboga, sijiu jao mibo-e chiubo, akhulam phaira di madu pakhai-e. I rai kathubo, amao rama, maksai, agu kasunbo rama, i kheng rai thu khai maksai, kacham dinsu dao kalabo khai bamme. Sijiu sai aliu kamai thaichun gu tenriam ga, Bible, masanbo Bible haijiu, katkhai rabo, kakheng thiukhai rabo, pajuijiu kamkhaijiu bamme. Chiudi aliu committee mai khulam phaina, wangtang kalabo bam kami jengniu, haijiu wangtang kalabo, pagu reason kadibo haijiu sai, orthography, kasanbo, Liangmai khon kamrabo bam kami jengniu, aliu gu pangamjiu dimi, pagu process jiu theng mak daola mi. Sibo jengniu aliu kamai, malut charuk chinia ntaojiu, aliu lai khaijiu kamkhaibo-e. Haibo masuangga padsiak khaira, chiujiu Bible Society khugadi, urgent, majatjiu kanangbo thiujiu kamkhailo chiujiu di ariak darao khaibo-e. Aliu pumniudi wang adaolujiu kamkhaibo-e. Chiudi aliu committee mai khulam phaina, kam ngam lak kami jeng mana, haijiu pawan ga padlu tamibo-e. Chiudi makum, alkamai takum karaibo lamphan, kam padlu mirabo-e, sichiujiu agunjiu bamme. Di alkamai Christian madui lui, luisan, di hiuna khom lui, haichiujiu pagu apps di kam padlujiu, alkamai thin mirabo-e, di alkamai chaliu khuang di, Bible khuang di pagiak kawi, pagu quality kawibo thin mirabo-e chiubo. Agunjiu bamra, maning maojiu kabambo, maksai, aliu khulam phaina, tenriam pijiu soikhai kami jengniu, aliu maodi kuak khaira, di aliu wangtang lu kamakbo di pakeng di madu khai-e. Achu pijiu chamai sang sang masuangga chap khaira, chiujiu tenriam baona achu kukhai kabibo ting, i asuang hai di achun wi tangsiakjiu bamme. Haijiu Tingwang ngangkam dejiu ga wilo chiubo ronna, i din kakhaibo jiu asang-e. Niu khuga i apum ruang wang-e, i rua di phungwang makbo-e. Chiudi niu khuganiu i ra katei ruang bambo-e. Ajengniu niu kakheng kam bamme chiumai chu wangjiu dao khaira. Haijiu apui-e, apu-e, Manipur lam kabam, Liangmai haijiu, kaladinmai, kamalumai-e chiubo chu i ngao khaira wangjiu bambo-e. Sibo jengniu thainai, niu chu ngao kakhaibo ting alung tang mine, i aphao chaga jiu-e, di haijiu ating wijiu-e chiujiu i Tingwang chu thonjiu bamme. Thainai aliu kamai, tingkum kai, Liangmai degu, kawicham wang kalubo wangtang mine chiubo khon, i di chakhai rabo ruangga jao kalu jeng mana, dejiuga asan wilo. Haijiu make mut kapadbo suang di wibo-e. Israel mai gu make suang di wibo-e. Haijiu aliu kamai media ga khaijiu, internet ga khaijiu, chamai sang sangniu phuijiu kabambo nadi ngamtang lak mibo hot le haijiu. Haijiu chamainiu makbo-e, Tingwang niu din madubo jiu bambo-e. Siniu thainai, sibo ruangga i jao kalu jeng mana, i di atathe wijiu-e chiujiu i achunnijiu bamme. Sikumjiu aliu kamai, haiga wang kabam mai hina, parun parunna, Tingwang niu aliu chu majang kakimbo, tingkum kai tang kamiboga, i di jaojiu bamme. Tinggen ga kawangbo nai, dejiuga aju wi ralo chiujiu aliu gu agun, dibi bijiu, aliu kamai, aliu malum tanjiu bamkhe. Haibo tenriam haijiu sai, kaba charuk ganiu kaba chaku-e. Chiudi akhoi kaba chinia sanjat ronna khai. Alengra pungnia gu bamkhai. Reverend Doctor Rochil niu haichiujiu dindinbo-e. Bible Society, Dimapur Auxiliary Secretary Reverend Doctor Rochil niu haichiujiu dindinbo-e. Liangmai chu i ping thubo-e, di i chakhuang thu thu-e chiujiu pa dindinbo-e. Ndelo chiusai, Nagamese ganiu, choto moto laga program hoilebi, choto moto chiu, wa takadao kamkhai tarabo chiudi, wa kamadi makjiu kamlu rabo chiudi, asuang kaha mega, haichiujiu kammi kammi mibo, wa kam kasibo. Bible Society Dimapur Auxiliary niu cover kam kimbo Arunachal, Nagaland, Manipur, haichiujiu state charuk chinia jiu cover kam kimbo. Sibo ruangga Liangmai, haichiujiu hu thu-e, chalung khai thu-e. Sibo jengniu Liangmai chu i kung-e, I love my Liangmai people chiujiu pa dindinbo-e. Siniu thainai, Liangmai, chamai sang kariu sang makai leng, chaki len makjiu, tingcheng di, kajik kau di, agi di, alum di ntaone chiujiu ladren thoi kalubo haijiu mai ping mak mak ma. Pingbui siabo-e. Sibo ruangga di, npui maram mana, maipui maram mana, ira kajeng pad lakge chiujiu ntao kamibo i ngao-e. Sijengniu thaichun pating ri mine chiu bam tadi, ira dinbi lumbi, dinbi lumbi jiu dintan mirabo-e. Siniu i din matheng tu misai kaba lakkhailo. Kawicham, kaken maina, ken muisuijiu kenkhai mina, pating theng makra i kenta mia. Chiudi aliu kamai haijiu Jubilee, Nagaland lamphan, aliu haijiu, 50 years, 50 gu, pasat pasat ga, Jubilee chiujiu kurabo-e. Takum makai mangiu gu, riak charuk gu, riak chania gu, riak tachat gura anniversary chiujiu kurabo-e. Chiudi tingkum ringiu ringiu pasat haichiura Jubilee, biblical term. Haijiu alkamai kurabo-e chiujiu NBCC niudi haichiujiu chapkhai kamibo bamme. Sibo jengniu thainai centenary chiu makjiu Jubilee chiu midi, sichiu maokhai du khelo. Amun jai jaibo lam, centenary chiudi, Jubilee chiudi, amun jaibo lam, aleng kawi wibo lam, i dinkhai mirabo-e chiubo sijiu, niu khuga karaibo khengkhai-e. Ningjammai niu kawicham lurai thu-e chiujiu, maisi ging chiu puna, kawicham lurai thu-e chiujiu alakamai chalad chalune. Siniu ningjammai su i dinrai thurabo-e agu message ga. Ningjammai puna kawicham lurai thu kami jeng mana, ningjammai jiu mission church, maksai mission village, mission nam mibo-e. Aliu Jesu Khrista lungwang rabo, Jesu Khrista lungwang mine chiujiu Christmas kachangibo gu perspective lamniu silam sibo machun lamniu dinne chiusai, maisi gingjiu Mary lechang pui-e. Mary lechang pui khuganiu Jesu Khrista lungwangjiu kadihpiri paophak mibo-e. Siniu maisi gingjiu Liangmai gu khangchang-e. Akhangmai kamatinmai, akhangmai kanchangbo, kamasanbo, chara miphuiga Gospel cham paoron sulo chiujiu Jesu Khrista sailujiu ringsu mibo lun, first century ganiu Jesu Khrista sai kasuimai chamai khang 12 ganiu kadihpiri paophak tadsubo lun, India, Assam haichiujiu kawangbo ting, Liangmai kadihga 18th century, 16th century gospel cham wangtang mibo-e. Chiudi taokhai rabo bam hajiu century 2, 3 haichiujiu, Bible ga hovering chiu-e. Haichiujiu masanbo hiupuina taokhai rabo bam phalajiu taomuingjiu, Tamei ga, Liangchi ga, Nkuanphung ga, Nriangluang ga, Makhan ga, Ariangla, Taning ga, taokhai rabo bam phajiu, chakin chakin phawang mibo-e. Chiudi maisinging niu Tingwang masuangga nchangjiu majijiu masan kabi jeng mana, pawan wangtang sakbo, maisinging kaden kalubo, pagri ganiu kawinchamjiu taokhai mibo-e. Siniu thainai alakamai tingkum kai changi bambo-e chiubojiu maisinging gu tadui nkhuga luang wangtangbo-e, akhuga luang wangtang khaibo-e. Siniu ningjammai, haijiu ningjammai gu character, discipline, behavior, mission behavior rabo-e. Mission character rabo-e. Nagu chapao di changdi phungkinbo-e. Nagu ngaoraomai tan rabo-e. Ndilo chiusai npiron dijiu bam jeng mana. Nkhuganiu kawicham chamai sangsang thainai November bo haiga i Tamei ga ka-e. Kakabo ting haichiujiu dinne, delegate dejiu expect kam bamlo. Dejiu leng kaden ralo. 15000 ka leng kaden rabo-e chiu-e. Si 15000 kajiu 25% kum ronnabo-e. 10% kum ronnabo-e haiga wangbojiu. Chiudi chamai sangsang Liangmai 30, 40,000. Haichiujiu kadihpiri li tad mibo, lung chia wang mibo, lung phiak wang mibo, maisinging dui sak kalu mai ye sijiu. Sibo jengniu thainai, ningjammai, nangdun wichang wi bamme, chiudi rit rabo-e. Chiudi Tingwang niu haijiu pijiu phung tathuijiu, second coming, Jesu Khrista malan wang mathen phung ngamlu rabo, Tingwang niu nangtu nkha khai mirabo-e chiubo hujiu bamlo, di niu chunwijiu Tingwang tien thiusan bamlo chiubo chunwibo cham thiujiu, karaibo sijiu kachu khai-e. Gospel karingbo cham, Jesu Khrista cham, aliu khuga wang katangbo pagu journey phuikhai talo. Jesu Khrista cham phunglu wang kakimbo ningjammai khuga wangtangra, tadkhai kakimbo pagu journey, pagu tabin, aliu kamai phuikhai ne chiusai, mai asuang kahabo-e. Pakuak gadi tadwang-e, paluang gadi tadwang-e, chakui chiudi adao-e, kaniu chiudi adao-e, pu awang dang ramai chiudi adao-e, changiu phenpad ramai chiudi adao-e, mara-e, chari-e, kakhon ra mara-e, agi-e, alum-e, pagu tabin haibo dudu, Jerusalem gana, Bethlehem gana, haichiujiu taiwang kakinbo ting, duidi duinai, tingcheng tingriu, tadui chami chu tunlujiu aliu khuga wang katangbo. Nthainai aliu gu theme ladpui hai, Heritage, God's Love. Tingwang gu kakungbo haise takum sang sang haichiujiu aliutu majangjiu wangkinbo-e chiubo dinbui siakbo-e. Sijiu pathaobo-e. Sibo jengniu thainai Tingwang tu aliu kamai thon rabo chakin-e. Tingwang tu Tingwang tentha rabo chakin-e. Tanpao mi-e, upai hangbo-e, tanpao mi-e, siniu, makhu kabuak khai khai ra mine, chiudi, maning majeng khai ra mine. I kham lak-e sijiu, i kham ra kang kambo-e, makhu ma ra kang kambo-e, chiudi kham lak-e. Sibo jengniu thainai, aliu kamai Tingwang gu kakungbo tu, kalumbo nadi, agebo nadi, kakubo nadi, kanabo nadi, chawangbo nadi, pumtan nadi, chamtan nadi, wadiniu kham lakge. Sichiujiu Rommai gu ariak ga kadinbo kumjiu thainai, wa khatnadi kham mi makjiu aliu khuga wangtang khai mibo-e. Siniu thainai aliu kamai, haibo gu chakinmai, blessed to be a blessing. Tingwang gu thoidam kadaomai thaorabo hai dejiuga aliu ratanlo, aliu sanwilo. Aliu ntao matheng mina, tata kambamai di bangkhai-a, na kalu, agu akapoi chara mina, Reverend Doctor Peter ania, tu tata ra khanglo se kukhaibi. Ania khang tata lu mibo. Sa ania ra maga bam, chiudi na ra mara bam ya. Jengniu, agu energy ga makjiu, ntao kabam agu energy ganiu idi speed birabo-e. Chalujiu, break di khai maji ra kamne. Bible ga aliu kamai, sise history part. Akhoi Bible lam aliu phuikhai ne chiusai, Israel mai paliu gu calendar, maksai paliu gu calculation, kariambo, paliu gu kariambo jai haise chinia ganiu riambo-e. Seven group. Chinia, niabo chinia, maksai chinia, chinia, niabo chinia chiubo. Seven group ganiu paliu gu calendar count kamme. Sibo jeng maniu, aliu kamai Israel mai, haichiujiu, rai kathubo Tingwang gu calendar. Sijiu rai kathubo Tingwang ting kade damme. Sibo sai, chakha damme, sibo sai tasingbang damme, charapen damme, ting kade damme. Pachiniabo nai mathakge. Chiubo gu account gana, sichiubo gana Israel maramai calculation jiu, Tingwang gu calendar, sijiu paliu kamai thinjiu, chiujiu ariamjiu wangbo-e. Siniu rai kathubo chinia, first seven, haisi saira 7 day, situ Sabbath chiujiu ku-e. Exodus chapter 20, di Hebrew chapter 4 ga aliu kamai sijiu ngao-e. Second group haisi sai sabbatical year, maksai Sabbath year, chiujiu kum chinia, saira Sabbath, sabbatical, chiujiu kum chinia saira sakhat, kum chinia sai sakhat, kum chinia sai sakhat, sijiu seven group second part, haisijiu paliu kamai riamme. Sabbatical year ga, haise Jubilee sulu mibo-e. Jubilee gu chiangdi, maksai Jubilee gu foundation, siga paliu kamai sulu mibo-e. Siniu paliu kamai jeng charuk niu changam kamya, pachiniabo nai paliu kamai mathakge. Siniu pachiniabo nai paliu kamai rest year chiujiu ku-e, mathakge. Di siga pijiu kalu Bible ga kengtu mibo kumjiu, chakhao chiudi tara pi-e. Kalak kasam chiudi tara pi-e. Pawan, takum tara kamlu mimi hina mathak kam mi-e. Sibo jengniu paliu kamai, kalak kasam lengdi, chakhao lengdi, riamjiu, jeng chinia niu ga mathak mi. Chiujiu pijiu, chakhao chiudi kajeng pakhai, chalu ga wakhai, pijiu chara sidi, chamai di tasai di takhai, sichiujiu lung-e. Siniu olive seed, kababo gadi, olive seed harvest kakambo gadi, paliu haichiujiu thinbo-e. Pasumbo chinia gu group haisi sai, Chinnia niabo chinnia sai, jeng atai niu chatu-e. Sai sise takum chinnia niabo gu chinnia sai, tingkum atai niu chatu-e. 49 years. 49 years ga paliu kamai wa hinajiu kamlui lujiu additional year takum khat khaisan-e. Sichiusai 50 tang mibo-e. Chiusai 50 bo kum sai paliu kamai sijiu Jubilee chiujiu senpad mi-e, di madu mi-e. Sibo gu su aleng thainai dibo-e. Sibo gu ringga tang kamibo gu takum su aliu kamai thainai dinlujiu aliu gu hiupuina chu khenrang peng mibo lamga aliu kamai thainai dinjiu bambo-e chiubo, haijiu, karaibo sijiu aliu kamai sige. Jubilee gu purpose ndelo. Aliu Jubilee pagu purpose ndelo. Aliu kamai hiupuina hula khan spiritual. Aliu tu kalan kalubo kapibo. Satan bang thu sajiu Tingwang bang thu mine. Satan kasai tu kenlujiu karingbo pad mine. Chiubo lam liak ronna aliu kamai sikhai-e. Silam phan aliu di makeng keng-e. Chiudi Jubilee, Israel mai Jubilee kakambo pagu purpose khat bamme. Sijengniu social stabilize kakambo. Israel mai Jubilee kakambo haise sai social stabilize kakambo. Maksai neutral kakambo. Siniu haise social stabilize kakambo saira, Jesu Khrista lungwang ra jengmaniu John tadui kampung pu haichiujiu dinne. Messiah wang kine. Npui kam jilo, kakubo chu kam manalo, kanabo chu kam kulo, kamkoibo chu kam jimilo. Chiujiu npui kadelo prepare the way. Highway kamlo, puidi kam milo, tawi gu kam milo chiubo. Sijiu Jubilee gu purpose le. Jubilee chiubo sichiubo-e. Sibo jengmaniu aliu kamai Jubilee kamlujiu wangtang lune, achun pawi paronna makge. Society ga nang lu manjiu lungrabo jiubo-e. Society lui kamrabo jiubo-e. Sibo jengmaniu aliu kamai thainai, aliu gu taniang pum gu makjiu hiupuina gu lam tingga ne chiusai, nang kalan kalubo gu daomibo gu blessing mai hina kadihpiri mai daokam rabo-e chiubo-e. Di taniang pum lam tingga ne chiusai, Christian mai maliang, kalan kalu mai maliang, mansaijiu kakhanbo ha, katiabo ha, man kamabo ha, nku kenbo ha, kachaliangbo ha, paronna kachu maning kamaobo ha, mansaijiu lungrabo gu blessing sisu dibo-e. Siniu aliu kamai thainai Christian mai gu value. Soniu kamsaibo, Christian mainiu kamsaibo. Hindu mainiu Christian mai gu value kamsai makbo-e. Muslim mainiu kamsai makbo-e. Sikh mainiu kamsai makbo-e. Christian mainiu Christian mai gu worth kamsaibo-e. Dikama society stabilize makjiu, society shaky, society malai daola mibo, malai jat khat makiang mi, kao mi, ping mi, charen mi chiubo society. Soniu kambo, Christian mainiu kambo. Siniu thainai, aliu Jubilee kamne chiusai Tingwang, Aaron ju mazang lujiu Israel mai Jubilee kakambo kum kamne chiusai, rai katubo lung lilo chiu sila. Sibo jengmaniu Israel mai gu Jubilee purpose haise society. Tingwang society chu ku kachangbo-e. God loves society so much. Tingwang society chu ku kachangbo-e. Delo sai chamai haise social being. Paronna lungdao kala jengniu, aliu gu society wi ma hai dao lakge. Delo sai aliu lungdao lak mira kasu jengniu. Sijengniu thainai Jubilee gu purpose. Aliu gu society ga, aliu kamai, aliu gu role play kamai ra bamme. Next ga, Jubilee haise society stabilize haise kamlu saiga, nde mo ralo chiusai atonement chiubo, nchuk thoi. Maksai kat khaira, maksai kamsan khaira, maksai kuak khaira. Siniu Jubilee haise Hebrew mai gu chahiu jase Tishri se. Tishri bo hu rai katu nai. 63 saira, Hebrew mai gu calendar jiu, akhoi aliu gu calendar 15 to 15, October 15 to November 15, September 15 to October 15, 15 to 15. Akhoi chahu pamphan, rang chahu pamphan. Ngao Hebrew mai gu calendar chiu mibo-e. Sibo jeng maniu aliu gu chahu nia chiu niu tao-tao-e. Siniu Good Friday di chahu nia kakingga aliu gu sijiu, day jiu, adao kamjiu chahu nia chiu di niu tao-tao-e. Siniu Tisri mahuga, haijiu paliu kamai. Sijiu Egypt, Hebrew maileng, hu chania mahubo-e. Sibo huga paliu gu takum kasan, New Year, takum kasan sijiu paliu takum kasan rabo-e. Aliu jeng maniura takum lui wangjiu bo-e. Chiudi Hebrew mai jeng maniura sijiu takum karaibo-e. New Year, takum karaibo-e. Atonement chiubo i din gu jeng maniu dintapjiu i din gu mia. Atonement chiubo saira at one chiubo, lut khat chiubo. Atonement chiubo rangba saira lut khat, lut khat. Sijeng di, takum khat ga Aaron singkubo, tara kiga tadkhai jeng maniu malut khat phuilu rabo. Once in a year, malut khat phuilu rabo. Sibo rangba chiusai, Jesu Khrista malut khat ronna sai rabo-e chiubo. Once for all. Malut khat, malut khat pai hina Jesu Khrista saikhai mibo-e. Aliu changmajiu sajiu, kajit jijiu Jesu Khrista saikhai mirabo. Siniu Jesu malut khat ronna sai rabo-e chiu. Sijiu malut khat. The second meaning. Atonement chiubo rangba sai cover chiubo. Gomnam mibo. Ndesu Israel mai gu nuan chakhuang gomnam mibo-e. Thapsin mibo-e. Ndena kabui jainiu, kabui chi jainiu, kami chi jainiu, kami jai, kabui jai. Siniu, sijiu, sibo jai chiulujiu kanta kabamga khailu. Sibo kanta kabamtu parai manang kawibotu ru khaijiu sibo mikhaniu kanta kabambo tasi khairabo. Sibo mikhaniu kanta kabam ngao tamirabo-e. Chamai chamikniu ngao tamirabo-e. Aaron singkubo si ngao tamirabo-e. Si ngao sai pa sairabo-e. Nilo chiusai sijiu ru khaibo tingga Tingwang karabo-e. Chiujiu Tingwang kajiu sibo kanta kabam pamik, literally, haichiujiu pamikniu ngao sai pa sairabo-e. Sibo jeng sibo mikhaniu, haichiujiu kanta kabam ngao mara ru khairabo. Sibo ngao kamjiu Aaron malut khat kanta kabam gu rabo-e. Sijiu wara jeng maniu, pagu procedure. Haijiu aliu Christian mai gu picture, Israel mai ta mathen khai mibo-e. Sijiu leng mathen khai mibo-e, aleng mathen khai mibo-e. Tingwang gu tajai, sijiu Israel mainiu kamkhai mibo, Jesu Khrista niu kam tathui khai mibo-e. Sibo jengniu Israel mai gu law aliu implement kamnai makbo-e. Aaron kanta pakiga walujiu, rai katubo paronna pamao khe nabo-e. Pachu kam san rabo-e. Paniabo sai Israel mai hina leng chamao kheng rabo-e. Israel mai mao kheng ya, pamao kheng ya. Haijiu ni kabo Aaron chamao kheng lo, pa kamao papum kasu jengniu. Sibo jengniu pa Israel maleng kalan kalubo once for all chiujiu phungwang ngam lakjiu. Sibo gu singkuk, Aaron gu singkuk system jiu kam maha mibo-e. Sidi Jesu Khrista ra patao gu kasu jengniu, pakhuga nuan kaha jengniu, nuan kaha paniu kadihpiri mai hina leng sai ngamme. Siniu Jesu Khrista jiu high priest, singku di kathubo. Pagu Jesu Khrista gu singku system, Jesu Khrista gu singku jainiu, akhuira kadihpiri tu mazangjiu, tinggen gadi singku, kadih gadi singku, Jesu kam mibo-e. Siniu aliu kangmai haibo gu ngamkam, haise phui kakhaibo tingga, I sunna din rabo-e. Tingwang gu kakungbo aliutu mazangjiu zajiu kinne. Maksai aliu khoijiu zajiu kinne. Maksai aliutu pikhaijiu zajiu kinne chiubo si sunna i continue kam rabo-e. Siniu thainai haiga, achiujiu, tapnajiu, i achiujiu, dinkhaine. Siniu atonement chiubo, sijiu, siga wanlujiu, Israel mamao kam masan mine, singku mamao kam masan mine chiusai, atonement ga jaora jengniu to participate. Atonement chiuboga, chu kathoiboga jaora jeng mana, public mainiu kamlubo sai, fasting kamjiu, paliu ronna paliutu kam masan lujiu, si atonement ga participate kam kambo. Fasting kamme, kalum rijiu paliu kam rabo-e si. Siniu kalum rijiu paliu kam kawibo. Joshua kenting kadi, tadui kadibo sunne, haichiujiu Israel maidung kempad lia. Dekamlo sai Egypt mai hawang ki. Chiujiu paliu kamai, haichiujiu paliutu, chari maramai hawang ya. Siniu tadui kadibo bammi, siniu miracle kam ya. Siniu miracle kam rabo-e. Israel maidung mai hina paronna, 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 paronna pachu sanctify kamlo, kam masan kam milo. Paronna, paronna achiujiu palak, palak kam masan lulo, chiujiu Joshua di Israel mana ramjiu dinbo-e. Siniu Israel mana rammai nchun wang paliutu kadjiu kam masan duk lujiu tingben padjiu tadkhai su tingga tadui dui di adao-e. Siniu achiujiu, paliu kamai si tadui dui di di paliu kamai kenlu-e. Siniu aronna asu kam masan maksai kasai chu ngam labo-e. Duidi chiudi kenla, maluang chiudi kenla, hiupuina gu chari di ngam la, kadihpiri chari di ngam labo-e. Aronna asu kam masan rabo jiu a must, kamsak rabo-e. Sibo jeng maniu haibo gu atonement haijiu Jesu Khrista singchai ga saikhai mine. Sijiu chalad wi-e. Chiudi amao haijiu khenglu maksai njeng maniu good news bo khabo-e. Siniu aliu kam machun thainai 50 years tang mine, Jubilee mine, chiujiu Tisri, bahu, achiujiu karai banai, atonement kamlu, chawan sai paliu kamai achiujiu makiambo khaijiu, chao, makiambo khai mine, chiubo-e. Siniu makiambo gu trumpet, sibo gu meaning di bam khabo-e. Jubilee declare lu de makbo sijiu. Makiambo khaibo sai end of agricultural activities. Chalu teng sao milo, chiubo-e. Chalu mengwa talo. Nkha khunglu te tana khunglu tadpad talo. Ngu kumwan tu chalu teng thara tadpad talo. Chalu teng thara gu loi mine, chiubo-e. This second meaning, paniu sai, chao, tingkum kasan pagu season, new season, haijiu pad mine, chiujiu declare kamkhaibo. Sibo gu declaration jiu Jubilee chiubo. Sijengniu aliu kamai thainai Jubilee mine chiujiu aliu chunwi bam tadi. Aliu mao phunglujiu Jubilee kam kine chiusai, nang kam himbo phunglujiu Jubilee kam kine chiusai, chamai khan rabo, chara ludao la rabo, atonement gu dao la rabo, phung kine chiusai, njengniu good news makjiu mai kasarenbo-e. Siniu Jubilee tu wara jengniu Israel maitu sanctify yourself, ronna kam masanlo chiubo-e. Siniu Jesu Khrista di asai sui kani mai gu singchai phunglulo chiubo-e. Jesu Khrista di i sai mine, akhoi suine chiu makge. Nkham magan bam khai chiubo-e. Jengniu to get your permission. Nang sui khai sai Jesu rabo-e. Nang sui maksai Jesu mak rabo-e. Siniu decision. Jubilee haisi decision making process bo-e. Decision lurabo gu sat khat-e, niudun khat-e haidi. Sijengniu aliu kam thainai, aliu chun kawi para, aliu decision lu ngam lu. Decision lurabo di lu ngam lu lubo. Dekama masanbo hiupuina niu aliu ju khajiu kamao kam tara, kamajaibo ga lungra, masanjiu lungra, nchangjiu lungra, society wijiu lungra, kikhun wijiu lungra, tatiak, tiak kalumai, kaumidi tiak dai luramai. Sibo jengniu church chiubo je, Christian mai chiubo je, Tingwang masuangga the most beautiful generation maksai people bo-e. Siniu thainai aliu kamai Jubilee haise wang kalubo, Jubilee adao malujiu, nangdi decision khaira luksak maksai daolakbo-e. Wangkhailu, tambe ga wangkhailu. Chaleng kalembo phuikhailu. Leading choir su kingkhailu, wang mane chiu daolakbo-e. Pamalam ga, Jubilee gu chamlam, Jubilee gu thoidam, ndelo. Chiusai double harvest. Tingkum ma Jubilee nia chiusai thaikum. 2023 ga Jubilee rabo-e chiusai 2022 gu chamang tang double kasi peng ni rabo-e. 22 gu kum tang rabo, 23 gu kum tang rabo, 24 gu kum tang rabo, kum sum tang rabo, Tingwang changam khai mirabo-e se. Harvest, the blessing of harvest. This is number one. Number two, Jubilee gu chamlam, Jubilee gu thoidam maksai, divine presence. Tingwang aliu khuga bamme. Tingwang aliutu majang kinne, chiubo. Jubilee jiu Israel mai Jubilee jiu Israel mai, palui gu lunlung miracle kadibo khatbo. Dekamlo chiusai, Egypt ganiu tanpadjiu ramjing ga katadbo lun, chalu ten thiu ma, chaki thiu ma, palui phisu leng ma, palui phai tang ma, chiudi palui phisu sa ma, palui phai sa ma. Marang chari makjiu palui kama tingkum atai ramjing ga tadjiu magujiu tadlu-e. Siniu Jubilee haisidi Israel maidungtu tingkum sum tangra haichiujiu Tingwang changam khai bi-e. Sijengniu Tingwang haise Emmanuel chiujiu God with us. Tingwang aliu khu bamme chiujiu Israel mailengra kachangbo se. Sise Israel mai dinbuijiu dinbo-e. Siniu thainai aliudi maluang madi spiritual Jubilee. Pamalam masai, faith. Kamalumbo. Israel mai 2023 bo kum Jubilee mirabo-e. Siniu 2022 bo kum tatien tien ping makbo. I thaikum tatien tien khai midi, makum pasai kum tang rabo, peisak rabo-e, chiubo palui malum. Khatdi thin kamakbo, palui kamai, achiujiu, chaplujiu, tatien tienjiu. Tanglubo ngaolubo, palui gu faith, palui malum, katanbo chiujiu, palui ngaolubo. Siniu thainai aliu kamai, aliu malum. Npui chu ngao makdi, npui chu ngao makdi, ngu pastor chu ngao makdi, ngu deacon maidung chu majang makdi, nrun niu bamdi, wadu lakma. City ga, namdi ga, nam ga, puidi ga, puirum ga taddi, nang nchang man lu bui ma. Aliu gu malum. Aliu kam haichiujiu malum haidung lakbo. Siniu thainai, Tingwang aliutu haichiujiu chakin, chakin, pagu kakubo, pagu righteousness, Tingwang gu kamajibo, Tingwang gu aliu Bible ga righteousness tu, tacheng matipbo chiukhai bamme. Righteousness, Tingwang gu kamajibo, Tingwang gu tacheng matipbo, aliutu majangjiu jajiu. Abraham, Isaac, Jacob khuga ladriat khai mibo thainai. Haichiujiu aliutu Tingwang gu righteousness pei mibo-e. Sijeng maniu aliu kamai Tingwang gu kamajibo lungngam luma haidao lakbo-e. Tingwang gu kamajibo kadihpiri maitu aliu kamai thinjiu kadihpiri mai khuga haijiu lamchap Jubilee i Jubilee chamai-e, haichiu lu maksai sabo. Jubilee prepare Israel mai Jubilee leng kaden sai sanctified fasting se. Aliu Jubilee chiusai kaniniu chaphai coat necktie se. Siniu aliu gu haijiu pejiu Tingwang kendi leng kamlu maksai, chami ngao ga ngun mirabo. Poina bamme. Siniu alakam Tingwang gu kakungbo kadinmai chamchang maksai daolabo-e. Majaijiu din maksai daolabo-e. Thainai Tingwang aliutu Jubilee pe kakhaibo kum, di thaichun haiga wang, ntaojiu tingkhai kamimai dega Tingwang niu chalam khaijiu, sunnai nanai pejiu aliu ting haijiu kathui kalubo thiulu khe. Chiujiu i pating thiubo haiganiu loikhai mia, thairiga Tingwang niu pe thoikhaibo thiulo kamjiu rana. hall kakhai ra thoi. Thoi ni pi kum khe. Abraham, Isaac, Jacob Rawang. Tuhoidi aliu Liangmai Rawang thiubambo aliu Rapiu Tingwang, natu thon kiu-e. Nagu chalung kasabo pen gasu aliu Liangmaidungtu pi karingbo dao kalubo, tingkum kai tang kalubo chunwi changi mai hina dao kalubo nai samjiu, pagu kamalum masai suijiu, malum maidung khang pipad bambo senna si Tingwang niu khuga kanmai khai-e. Aliu chamai khuga bam mating ara kathiabo-e. Chiudi Rapiu Jesu nang kam masan khailujiu, aliu mai pipad senna si lutao lumai hina pi, Khrista nagu karingbo pi lutao lura, nagu thoidam, nagu changam sikhaibo thiumilo. Chiusai Rapiu Tingwang, pipad mibo hinaga, marong mibo hinaga, nagu mali malam di pisan mibo thiumilo. Aliu ringting bam thennaga, aliu khiulam ronna makjiu, aliu di pina ngam kamkhai lura, nagu pumtan ga pisan mibo thiumilo. Haibo senna si Khrista khuga kanmai khai-e, nanggu sukhaijiu katam khai raleng, Rankhaipiu Jesu Khrista zanga kengbo-e. Amen. Tanai kachangboga Liangmai Christian Centenary gu chunwat thinjiu, i khatdi api khunmai, idi changam kamjiu bambo aliu gu seminary, Emmanuel Theological Seminary, di Zeliangrong Baptist Church Council, North East India lamsu, Khrista zan gasu, Liangmai mai hinagu salam khai-e. Haina men gu changi gu program ga pithiujiu bammai, di pakhang maidung, aliuniu chakhuang thiujiu bambo, aliu gu Executive Secretary, Reverend Doctor Alungbo Newmai, khatdi pagu colleagues mai, aliu gu speaker kania, dignitaries mai, special invitees mai, leading choir, delegates khatdi Liangmaidung wangjiu kabam mai hinatu khuang thiu-e. Thainai aliu Liangmaidung Centenary changijiu Tingwang lungsa lui wangbo, Heritage of God's Love kachiuga lu changijiu bamme. I nthaichun palam keng din lakge, point khat, point kadunboga i chiujiu dinkhai nijiu bamme, kachubo khaibo cham, aram aliu Liangmaidungtu. Thainai men, aliu changi aliu gu theme gasu aliu changi wang bam kumjiu, Tingwang niu aliutu lungsa khaijiu, takumkai aliu changi wang ta, takumkai wang jiu daolujiu wang aliu changijiu bamme, aliu chunwijiu bamme, ringajiu bamme, Tingwang gu thoidam lu kataobo generation, blessed people le aliu haisijiu, Tingwang gu thoidam kadao maidung ram-e. Aliuniu Tingwang gu mai hina thuon bam raleng, aliu chunwijiu ringa bam raleng malumme. Aliuniu Tingwang tu thuon kiujiu, aliu chunwijiu bamme sai, iniu tuhoi, agu kathuat chamga Liangmaidungtu challenge khat kamkhai ni-e. Aliu gu society ga tuhoi aliu phuibo wan-ga, society hai spiritually corrupted thiu kamibo ngao-e. Aliu gu society, aliu gu churches, Family, individual life ga phuikhai tingga, spiritually very corrupted. Thainai aliu Tingwang gu blessing tu aliu lotao ngijiu bamme. Aliu paoniu takum kai makga paniu wi ngam kamkhai kabibo gu aliu pagu parasi haisi thainai aliu tutaojiu bamme. Thainai aga aliu Liangmaidung ngi raleng patu thuonjiu kabam maidung, aliu hai nsunai nai lungpad sanlan raboga, aliu hai digu lungkhai dia ralo, dichiu lung ralo. Chaki kawibo, gari paman kakungbo, property katam katam aliu namaidung tu, aliu gu jat tu, aliu gu church tu, aliu gu society khuga lungkhai diabo di geng bamme. Di kathubo, the most important inheritance, aliuniu pi lungkhai dia kasuibo haisi delo. Maksai kum kathubo aliuniu lungkhai dia maksai dao kalabo, iniu kaloniu highlight kabai kami kumjiu aliu gu society, aliu gu churches, family hai spiritually corrupted thiu kamibo haisi mai hina ngao padjiu bamme. Haiga the most important aliuniu lungpad maksai daolakbo bambo haise spiritual inheritance. Hiupuina gu chakhiu, hiupuina gu chakhiu haisijiu aliu lungpad san maksai daolakge. Tingwang gu thoidam dao kalabo kum aliu centenary changi kabam kumjiu spiritual inheritance haisijiu aliu mai hina lungpad san raleng kachiubo mai hina chapkhai luke, matan khaige, aliuniu haisijiu spiritual inheritance, Tingwang gu hiupuina gu chakhiu haisijiu aliu gu society ga, church ga, family ga, individual ga, aliu namai nsunanai lungkhang ra maleng aliu haisijiu lungkhai diabo thuke. Chiusai thainai aliu centenary danai aliu pao maisibo niu lungkhai diabo thainai aliu changi kabam kumjiu aliu gu fruits haidi aliu namdung sunanai lungkhang lanramdung haise enjoy kam kalan lu-e kachiubo kengkhatniu dunjiu i agu kathot cham thujiu aram Liangmaidung khuga nsunanai aliu lungkhang sanra haibo kathot thujiu i mai hina kathot khai-e. Mai hina riga, Liangmai mai hina riga Tingwang gu thoidam wang kalu thulo. Mai, khangsia tu julian kharan laleng pageng bam khai-e. Thainai aliu changi ra wang mawan ga sakumai paliu leng wimak bam nangsai, medical team thiujiu, pamai PHC ga bambo doctor maidung kang, nurses maidung kang keng bamme. Paliu leng de wi, de problem bamlo. Paliu khuga dinkhai bisai paliu naliutu akhi khai raleng haichiujiu kadenjiu bamme chiubo ladkeng di paopa khai-e. Simaidung kang leng kalen poi poina chiujiu aliu chunwi bamme. Naliu haibo changi wang maga, naliuniu sakumai mara thiuni man kangniu macha khai raleng kadenjiu bam hai aliu chunwi bamme chiubo lenkhaibo thiujiu paliutu julian khaini bamme. Doctors khamadai bamme, nurses maidung kang khamadai bamme, sai lab technician sai khangnia bamme. Haibo loide sai, first convert tapiu, Thonkim Lakbo Newmai, junior MCS, tudi julian khaini bamme, kadin bamniulo. Sigasuna aram Chilon gasu khangbo catering gu team maidung kang gu manager di wang khaira leng chiu kadinjiu bamniulo. Tuhoi tamai, PHC ga doctor khamadai bambo, Doctor Adani, Doctor Adani bam mahalo. Abilam, kadin khalo hai, suma thuna ka. Sai Doctor Robin bamme, Doctor Kawimai, Doctor Maji Halak Liu Newmai, para dentist gu doctor thiujiu bamme. Nurses maidung khang, Wimachang Liu, Din Liu, Masinbui Liu, Makumsi, sai lab technician, sai Mariawi Liu, Kawilungbo Liu. Khairaleng. Aisa, Doctor Adani ma? Doctor Adani. Oh. Don't see the ones, no. Okay, okay. Thank you. Liu, naliu mara thiuniu manang sai, liu na chiujiu, wa hina chiujiu pikhai bine chiu bamme. Taphai tu khang la, taphai tu khang. Doctor Kawimai. Kawimai, Doctor Majihala Liuniumai. Doctor Kawimai bamma. Doctor Majihala Liu. Bamma, bamma, bamma. Sai nurse maidung khang Wimachang Liu, Din Liu, Masinbui Liu, Makumsi Liu, chiu wang khailo. La, la. Sigasuna, Mariawi Liu, Kawilungwang. Nkim lakdi kadin bamlo. Mariawi Liu, Kawilungwangbo, Masinbui Liu. Kawilungwang Liu ma. Oh, haiga Kawilungwang Liu. Kawilungwang chiu khai bide. Bi akhang mazan lai lu ni, bi nibo. Kawilungwang Liu. Bamme, khanglo, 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 alam khang khailo. Kawilungwang Liu. Mariawi Liu. Sai, Chunkim Lakbo Niumai. Adi wang khailo. Chunkim Lakbo Niumai. Chunkim Lakbo Niumai bam, okay. Pahai akhang makhai-e. Pahai Junior MCS. Katheng kadimai, chiupa bambo-e. Chuni sai. Gu, tinun haidi chiujiu promotion khangjiu, katheng kadimai, silujiu wangrabo-e, Sub Deputy Collector, SDC, tuhoi Manipur Secretariat Imphal ga kamambo-e. Pahai akhang mai-e, panao kumak khai-e, chiu aliu kunu kang phuikhailo. Ide sai tuhoi, aram thangbo-e, napgan sulang khang ngangmai. Aram Chilonmai. Agan khat manager pu wang patho. Aram Chilonmai chamai khang samriu san. Kalu i khanga paliuniu maniu khaide, thanaibo aliu ji lakde. Panai pung tachat ga aliu tei kirana kamsa suiya tuhoi su khaoring wang mi. Aliu ji lu lakde chiu di makme. Niu ram tilao khang maige, sinina naila matuang, centenary ngai wang tuang suna. Hai katinna committee thanmai chamda longmai nalao khang, tilao mai tuang kha. Wide, wide, ina kamra sa thu dan. Thainai centenary ni mataoboga dinkhai kamibo mai mathiu nang surona makjiu, judao maduiga Haichiujiu thinkhai kamibo mai, kheng thiukhaibo mai, tacham dinkhaibo mai, maksai katam katam part ga jaokhai mibo mai, sirona makjiu, haichiujiu centenary leng wangkhaijiu, padam lukhai kamibo mai, thiukhai kamibo mai mathiuna riga, Tingwang gu thoidam kadibo si pikhaibo thiu milo. Haichiujiu thainai gu program haisira, haiga haisiniu haichiujiu mathak khai mine. Sunnai haichiujiu aliu padon haise tadkilan sune, hailengdi kakheng thiujiu bamkhe. Haichiujiu tuhoira nriam khaibo kheng haise Reverend Kasiliang Abonmai, Pastor, LNBAM, SCC, Namdilong, Pastor niu wanglujiu, kanambo thoi haise, haisai aliu chiujiu thainai tunra chiujiu raleng kamne, sijeng gasuniu Pastor wangjiu kakheng thiu raleng jeng gasuniu natu kukhai. Aliu mai hina makhum kajai kheng du-e. Chalung kasabo niu pamalan thiu makjiu bambo, ringjiu bambo, kamilan jat makjiu bambo Tingwang natu thon kiu-e. Liangmai khuga kawi samwang kamibo, pariak paniu thainai tingkum kangkhat masang mide chiubo, changi karaleng, ramsubo gasu, thainai haibo changi leng, namik pad namik ngut hang ri lamsu, panam panam param param pao pumling gasu, phikian sujiu thainai haibo, Tamai headquarter, maksai haibo hall ga wang katangboga, wisen kiga, kapingbo, kacharenbo, kamanangbo, khajiu wijiu wang tang kam kalujiu gasu, natu thon kiu-e. Thainai, raithubo, judaobo, madui, pengkhai jusubo gasu, tuhoi judaobo, madui loikhaibo katang nagadi, nang kha khai kapi jeng gasu, pasin parin thiujiu, tienrang hinang wijiu tien kiulujiu Rapiu Tingwang, natu thon kiude. Tienrang ga, chalui thiukhai mai, chalad dinkhai mai, kating khaijiu kabammai, mathiutu, Jehova Tingwang nangniu thoidam khailo. Sunnai nanai taikum ranabo, tienrang ga tadi, thainai nangniu aliu tumlong khaijiu, nkha khaijiu, kakhambo kanambo, hajiu wijiu taikum kalu sikumjiu, mali bambo tienrang hinaga, nangniu lungsa khaijiu, nkha khaijiu, tien kiu lanlu karaleng, Rapiu Tingwang gu chalungsa khaibo, khatdi kanambo Jesu Khrista gu lungsiat gu, khatdi masanbo jupuina si, thainai aliu tumlong khaijiu kabam, mali bambo program hinaga malong khaijiu, Jesu Amen. Kiu mang wi khe. Hello. Nthainai chun jungao maduiga wangjiu padam lukhai mai mathiu natudi jiu thon kiu-e. Suinadi aliu mai hina tingmik pui puibo ngaodao lanjiu padam haisi lumuijiu lulanra kamkhe chiubo si paopad khai-e. Suinai chun pung 7 gasu pung 7 paphan ga katu lepadbo tiendon haisi Mission Centre lam tadkiu sune. Katu lepadbo tiendon haisi pung 7 nsuan wan-ga Mission Centre ga tadkiu sune. Haiga mai hinadi wanglujiu padam haisi lukhai raleng chiubo si mathiu nakhuga pao-e. Tiendon jukhai raboniu sai, Mathiu Dinbo Abonmai, Pastor LBC Imphal, lepadbo kheng, R Ngamlung, Pastor Dutluang Baptist Church, lepadbo lui, LNBAM Sub Centre Church, Namdiluang Luison. Singku tien tienkhaira, Reverend K Loshi Mao, GS MBC. Kadkhaibo lui, Kadi Phumling Luison. Riangkhaibo kheng, Reverend Masenwangbo Abonmai, Pastor Niuluang Baptist Church. Haisi suinai nsuan pung 7 kiuga sai, tadkiu karabo gu tienrang-e. Suinai mai hina wanglujiu, katu lekhaibo gu tienrang ga, Mission Center ga, pung 7 ga tadkiura, taliu kaibam haisi, thiu wangjiu padam lukhai raleng kukhai-e. Aliugu tendon haisi pating pawan chagapjiu sukhailu-e khatdi riamkhailubo jeng gasuniu maichun wi-e chiubo paopad khai-e. Nsoinai, jengtung 16, chakekhiu tingkum 2023. Nsuan pung 7 gasuniu 7 phan-ga tatu lekhaibo tendon haise Mission Centre lam tadkiu midu misune, sibosai pung 9, wanchak 9 gasuniu aliugu nsuan madui haise hall ga tadkiu khailan sune, siga tadkiu rabo tendon madui jukhaira CH Mercy, Women Secretary, LNBAM, lepadbo kheng Reverend H Kabonnang, Pastor, Town Baptist Church, Tamei, Luisuan Bothuan, Singra Phumling Luisuan, juleng khaibo Centenary Tenrangbao, Chunwi Cham, Dr. Hunibo Newmai, Education Director, LNBAM, Riming Lui, Centenary Luisuan, Charao Kendra, Old Testament, Peter Abonmai, Pastor, Juna Baptist Church, khatdi New Testament, Namsibo Newmai, Pastor, UBCN. Kawicham, Reverend Kitanwi Chawang, Luisuan Bokhon, Oklong Phumling Luisuan, Kathuacham, Reverend Dr. M Thangkhosai Haokip, GSKBC. Niu Khuang Kakhaibo, Reverend Kangwang Renta, Pastor, TBC Tenyih. Niu Khuang Thoikhaibo Lui, Makhan Phumling Luisuan, Kathuacham, Reverend Dr. Sahingam Newmai, GSJBC. Katkhaibo kheng, Kasingamang Newmai, Pastor, Phelong Baptist Church. Luisuan Bokhon, LCFD. Nriamkhaibo kheng, Reverend Matthew Limbo Abonmai, Pastor, Aling Baptist Church. Rambo. Whoa, long time no see. Hello. Cha, Hamdung ten kane program plan wi bam de. Maseno VIP, SP, VIP, ade. church leader maidung. Pisikhaibo Reverend Kamwang, nagu branch haise aliugu ES khuga bamme. LMBAM Executive Secretary khuga, nagu branch haise bamme wangjiu, akhugasu connect kamkhai raleng pisikhai-e. Reverend Kamwang, Rienta Baptist Church gasu. Reverend Kamwang Rienta, nagu branch haise LMBAM Executive Secretary khuga bamme, nagu khugasu wangjiu connect kamlulo chiujiu nagu sikhaijiu bamme. Aliu Aliugu Centenary Hall Bible haise mangai khaijiu bamme, Bible nia khatdi diary khat haise mangai khaijiu bamme. Saokum maibo Bible, diary koi mangai mimai bamsai, wang kale kamlam raleng, aliutu sikhai-e, khatdi tu torch light khat haisidi mangai khaijiu bamme, clip khat, khasigasu muffler, towel nia, chiujiu haibo Centenary Hall ga mangai khaijiu bamme. Saokum mai pagu towel, muffler, khatdi tu clip. gift, sigasu diary, Bible, torchlight haise mangai mimai bamsai, wang collect kamkhai lanlo chiubo si pisikhai-e. Hello, channel to my welcome. Wow. Welcome back, guys. Please subscribe our channel. Subscribe. Seriously.